Ibeɛtiyen, semɣiyeɣ-d acciwen, akken d Aɛraben akk ad nuɣal. S taɛrabt nettaru, yis-s nettargu, tiɛerbubt ɣas ngazel. Ili-k d bučemmer, teɣḍeẓ ula d tisker, ɣef tineslemt ad tennerni. Ineḥjaben. Azul fell-awen, a Leqbayel deg rebɛa n tɣemrin n ddunit. Qbel ad kumaṣiɣ le sujet-inu, c'est une petite vidéo, ad d-iniɣ i Leqbayel, abonnez, ay aytma, ma tebɣim ad teẓrem l'information. Pour yella wejdid, il y a une commission internationale ara d-installin deg l'ONU, bacu ad ɛellen l'enquête f tmura i yettfurnayen les terroristes, yeɛni i yellan derrière tous les terroristes. Nekni, akken i nṭellaɛ, nesɛa l'État algérien, il est derrière tous les terroristes qui va bɣan ad ɛellen zéro kabyle deg tmurt taqbaylit. Ihi aytma, nekki sɛiɣ les preuves, sɛiɣ les preuves n l'acte i yessenya Belxadem, i yella d premier ministre, yenna-yas wi bnan lǧameɛ, aniɣ zzawiya deg tmurt taqbaylit, ad s-kkseɣ leɣrama, il est milliardaire. Sɛiɣ la preuve n nniḍam algérien, Bouteflika, i ixedmen un chèque blanc avec la complicité de l'armée, i les imams, f uqerruy-nsen Saɛid Bouizri d Buɛlam Ǧawhari. Sɛiɣ un preuve f les partis politiques i yessusmen f annect-a. RCD d la FFS, ɛelmen akk s wayen iḍerrun deg tmurt taqbaylit, susmen akkenni ara d qeblen ad yili zéro kabyle. Ihi ay aytma, a taytmatin, nutni bɣan ad ɣ-nɣen. Abrid amenzu tameṭṭut, ad tt-rren comme un sac poubelle, il y a déjà xir la yellan d la sac poubelle, nتمنى ad d-kulent. Nekni, on est prêt ad nefk les informations f système algérien i yebɣan ad ifuk tamurt taqbaylit, i les crimes i texdem f tmurt taqbaylit. Yeɛni d ayen i netmenna, akken les généraux algériens, il va payer cher, d nniḍam algérien, il va payer cher ḍerba-yi, parce que ayen i yexdem akka, c'est des crimes de guerre. Mi ara tebɣuḍ ad terreḍ un peuple, ad s-tekkseḍ la langue-is, ad s-tekkseḍ la culture-is, ad t-terreḍ islamiste terroriste, ad t-prépariḍ, ad t-terreḍ comme Kaboul, après ad t-bombardiḍ, atayen d acu mi qqaren zéro kabyle. Akked ça, ad ken-sfehmeɣ, ilaq kra yellan tameṭṭut ad teɛlem amkan-is minci deg uxxam, amkan-is akken i tella Faṭima Msumer, tekkat timekḥelt, tekkat asekkin, tekkat abunyiṭ, nettat i yettseyyiren la Kabylie, nettat i yettjirin la Kabylie. Tameṭṭut mačči d lɛawra, mačči d taɣyult, mačči d naqist lɛaqel, tella tesɛa amkan xir wergaz. D aɛrab imeslem i tt-yerran d lɛawra. Ad d-iniɣ i tmeṭṭut taqbaylit, ula deg umkan-im, nekni aql-aɣ nettazzal f izerfan-im u f izerfan n uqbayli anda ma llan. Ili-k ibeɛtiyen, semɣiyeɣ-d acciwen, akken d Aɛraben akk ad nuɣal. S taɛrabt nettaru, yis-s nettargu, tiɛerbubt ɣas ngazel. Ili-k d bučemmer, teɣḍeẓ ula d tisker, ɣef tineslemt ad tennerni. Ineḥjaben i tlawin, i medden akk tikmamin, Rebbi di tmurt kečč deg igenni. Ɣas ma yella tenziḍ, ɣur meẓran si d-tusiḍ, ulac ccek kečč d azdayri. Ulac ccek kečč d azdayri. Semfiṛeɛ deg iḍarren, ḍebbel deg warquqen, suɣ-d ula deg imeẓẓuɣen, kečč d aɛrab d ineslem. D tiɛerbubt i d tizzayrit-ik, Lezzayer d tineslemt, Rebbi as-d-irnu deg imeṭṭawen. Cerwen-tt-id am teslent, wid ɣ-yettarran d aɛraben. Ma Ar nekki mi d-nniɣ, nekkini d amaziɣ, tikerkas i ugiɣ, nekkini d amaziɣ. Ccet ɣur-k i k-d-isellen. Amaziɣ d iẓuran, ad yeqleɛ tiɛerbubt-nneɣ. D lḥebs ay s-ilaqen, ur nebɣi tidet ad